Red, kuning, yellow, hijau, green, biru, blue, ungu, purple, Rainbow. Aww. Oh my god. merah, bahasa Inggrisnya red. Huh? What is it? Elephant. Merah, bahasa Inggrisnya red. Hello. Aww. Oh my god. Kuning, bahasa Inggrisnya yellow. Huh? What is it? Tiger. Kuning, bahasa Inggrisnya yellow. Green. Aww. Oh my god. Hijau, bahasa Inggrisnya green. Huh? What is it? Gorilla.